Azul fell-awen, anda ma tellam, akken ma tellam. Bɣiɣ ad d-iniɣ yiwet lḥaǧa belli Leqbayel-nneɣ merra c'est des drogués. Anda lliɣ nekki, même nekki daɣen, je suis drogué daɣen. Et donc, amɣaren, timɣarin, arrac, tiqcicin, merra akk akk. Nekkni merra s Leqbayel, yeɛni même timura nniḍen, mais puisque nekkni d Aqbayli, ad nehder f Leqbayel. Donc, nniɣ-d nekkni Leqbayel d les drogués. D acu umi qqaren une drogue? La drogue, c'est une addiction. D acu umi qqaren l'addiction? L'addiction, d ayen i nḥemmel ur nezmir ara ad t-neǧǧ. Akka am la drogue, yiwen ma yettkeyyif yiwen ẓẓeṭla, ur izmir ara ad iqqim, par exemple, ur yettkeyyif ara. Et donc, anda d-nenna belli Leqbayel merra c'est des drogués, anida wa iḥemmel lqahwa ur s-izmir ara ad tt-yeǧǧ, wa d ddexxan, wa d lbalu, les matchs n lfoot, wa d chewing-gum, wa d, amek i s-qqaren, wa d sskeṛ, lɛibad i ikessen les sucreries et tout ça. Et donc, nesɛa akk des addictions. Et donc, bac ad ikkes yiwen une addiction, c'est vraiment très, très difficile. Ça veut dire, ma iḥemmel yiwen lḥaǧa, akken ad iruḥ ad tt-yeǧǧ, ad s-yaɛer mliḥ, mliḥ. Acuɣer? Parce que soit d les problèmes i ɣ-yeǧǧan nḥemmel les addictions-agi, ça veut dire, par exemple, lqahwa, ma yella yeswa-tt yiwen neɣ ur tt-yeswa ara, ça change rien. Par exemple, ccemma, ccemma ad iẓer yiwen belli tettfuḥu, yerna diri-tt et tout ça, mais ad tafeḍ toujours i yezmir ad iǧǧ ccemma-nni. Ad tafeḍ yiwen daɣen ddexxan, ad tafeḍ les poumons-ines, idmaren-is, ça va pas, ur yezmir ad irespiri, mais ur yezmir ad yeǧǧ. Acuɣer i ixeddmen annect-agi merra? C'est des problèmes, neɣ d lemɛanda. Nehder tikkelt iɛeddan, ini d lɛibad ttemɛanaden f ayen n diri, mais ur ttemɛanaden ara f ayen lɛali. Donc, nenna-d yiwen yesɛan écran plat deg uxxam, la télé tameqqrant, netta ilaq ad d-yaɣ la télé tameqqrant, yiwen yesɛa ṭumubil, ilaq ad d-yaɣ ṭumubil, akken kan, ur nettemɛanad ara f ayen nniḍen. Et donc, tagini daɣen, ça fait partie des addictions, ça veut dire d ayen ur nezmir ara ad s-neffeɣ, ça veut dire, nettwaṭṭef zdaxel, nettwaṭṭef. Wali ikess lqahwa, ma ur yeswa ara lqahwa, ad t-iqerḥ uqerruy-is. Est-ce que parce que ur yeswa ara lqahwa, ur t-iqerḥ uqerruy-is, est-ce que c'est psychique? Moi, je pense que c'est psychique. Maɛlic, ur d-nkeččem ara ass-agi ar wannect-agi. Ad wen-d-fkeɣ yiwet nniḍen, tagini d lɛali-tt mliḥ, mliḥ akya. Yak argaz, par exemple, ma yezweǧ s tmeṭṭut, iḥemmel-itt, imi ara s-ittaɣ awal, txeddem ayen tebɣa, Leqbayel-nneɣ d acu ara s-inin? Ad s-inin, wellah ar tečča s iḥeckulen. Ah, yečča iḥeckulen, wellah ar tečča-t, wellah ar iṛwa. Alors que, imi ara teṭṭalayeḍ lɛebd nniḍen, ad tafeḍ ad iruḥ ad ineɣ iman-is, parce que iḥemmel taqcict deg umren ad s-tt-id-fken imawlan-is. Est-ce que winna d iḥeckulen neɣ d leḥmala? Donc, on n'arrive plus à faire la différence, surtout deg les couples-agi dagi ɣur-neɣ, deg Leqbayel-agi-nneɣ, anida ur ẓrin ara d acu la différence gar iḥeckulen akked leḥmala. Tayri, deg tmurt n Leqbayel, ça n'existe pas. Acuɣer? Nenna-d, ça fait partie des addictions. Même leḥmala tuɣal c'est une addiction. Ça veut dire, leḥmala-agi tuɣal c'est une drogue. Et donc, nenna-d, argaz, ma yella iḥemmel tameṭṭut, tɣelb-it en quelque sorte, parce que c'est, voilà, quand, qqaren-as, l'amour est aveugle. L'amour est aveugle, ça veut dire leḥmala tesderɣil. Donc, ad yili wergaz iḥemmel tameṭṭut à fond, ad tafeḍ yuɣal-as d lqaɛa. Ad tafeḍ tameṭṭut tḥemmel argaz mliḥ akya, ad tafeḍ tuɣal-as daɣen d lqaɛa. Donc, d leḥmala, donc mačči d iḥeckulen. Bon, allez, nezmer ad d-nini belli ça existe, mais la plupart du temps, ilaq ad iṭal yiwen dans la logique. Ad d-uɣaleɣ ɣer yiwet nniḍen. Anida, par exemple, dans la science, la science xedɛen-aɣ, les historiens xedɛen-aɣ. Anda xedɛen? Xedɛen-aɣ imi ara qqaren les dinosaures. Les dinosaures-agi tura, nnan-ak existin il y a des millions d'années en arrière, ar deffir, nnan-d llan les dinosaures-agi-nni. Yeɣli-d yiwen l'astéroïde. L'astéroïde, ça veut dire c'est une comète, voilà, d ccɣel am akken d aggur, ikkes-d yiwen uqecruf-agi deg-s, iruḥ-d ar lqaɛa, yessenger lqaɛa Rebbi. Et donc, amek i s-qqaren deg l'islam, nnan-ak d Adem d Ḥewwa i d-ifkan les nations-agi tura, zewǧen lwaḥid, sɛan dderya, yeffeɣ-d merra lɛama. Mais deg les historiens ur s-ufin ara ɛad amek ansi d-ikka wannect-agi merra. À moins que ahat nnan-t-id, mais nekkini ur d-ɣliɣ ara fell-as akka bac ad waliɣ. Walaɣ quelques hypothèses, nnan-ak c'est la flore, c'est la faune et la flore, mais ansi d-tekka la faune et la flore? La faune et la flore, ça veut dire rrbiɛ akked lḥayawanat, et nekkni on fait partie aussi deg lḥayawanat. ḥayawanat, parce que on fait partie des animaux daɣen, on est vivant, sauf que nekkni nhedder, voilà, nhedder, c'est tout. Bon, lmal daɣen-nni, neɣ les animaux daɣen-nni, lḥayawanat-agi heddren daɣen-nni. Sauf qu'on est plus intelligent qu'eux. Mais bon, les derniers temps-agi, ça fait un peu réfléchir. Donc, nnan-d les historiens, nnan-d belli llan les dinosaures zik-nni. Avec la technologie i d-iffɣen tura a wladi, je me pose la question, ma d ṣṣeḥ vraiment existent les dinosaures. Comment se fait-il que ufan les squelettes, les dinosaures, parce que tura, amek i s-qqaren, l'infographie, hein, l'infographie, lɛibad-agi i ixeddmen akkagini, ils sont très intelligents, ils sont très intelligents. Comment se fait-il que ilef, il fait partie, ccɣel am akken, c'est un dinosaure parce que il est meqqer akkit, et cetera. Et donc, amek widak nniḍen, dayen fukken, mmuten, dayen ur existin ara deg lqaɛa Rebbi, merra akk ayen i ttskanin, akk ayen i nẓer tura, les tyrannosaures, les T-Rex, et cetera, wigini merra ur existin ara. Comment se fait-il que d'un coup, ruḥen merra, alors qu'il y a une autre espèce vivante sur Terre? Ansi d-tekka l'espèce-agi-nni, anwi i tt-id-ixelqen, amek i tettwaxdem bac tewweḍ-d lqaɛa? Amek yiwet la génération temmut, la génération nniḍen? Bon, ur nkeččem ara deg les détails-agi parce que c'est un peu compliqué, mais kra n wass, je vais faire des recherches par rapport à ça, bac ad waliɣ ansi d-yekka kullec. Mais anda bɣiɣ ad d-uɣaleɣ ɣef annect-agi merra, ɛla ḥsab les addictions-agi, ɛla ḥsab winat. Aqbel ad d-awḍeɣ ar les virus, ad d-uɣaleɣ qbel yiwet lḥaǧa. Imi ara k-inin, par exemple, le vaccin-agi-nni, ad k-xedmen, ad k-trasin, ad k-ẓren anda truḥeḍ, ansa d-tekkiḍ, d acu txeddmeḍ, anda truḥeḍ, ad k-tebɛen akk et tout. Ass-agi-nni tura, aportable, yesɛa la localisation, ad tebɛen anda telliḍ. La carte bleue, anda tebranchiḍ la carte bleue, i ẓran anda telliḍ. Amek i s-qqaren, la carte n transport. Amek i s-qqaren, en fait, un peu de tout. Merra ayen i nesɛa merra deg-neɣ, merra tabaɛen-aɣ s-yes. Anida les applications i nesɛa fi portable-nneɣ, ma trumarkim, ma téléchargim une application, ad iṭṭala, c'est-à-dire daxel, acu ara k-id-demandi, ad k-yini, est-ce que je peux accéder les téléphones-inek, la localisation-inek, les contacts-inek, les photos-inek, les vidéos-inek, kečč ad teqqareḍ ok, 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 juste bac ad d-tawiḍ l'application-nni, ad truḥeḍ ad txedmeḍ lḥaǧa-is. Donc, est-ce que ad nugad, amek i s-qqaren, le vaccin-agi-nni, akken ur ɣ-tabaɛen ara anda nruḥ neɣ amek? Donc, ass-agi-nni tura ad d-uɣaleɣ ar wayen i bɣiɣ ad d-iniɣ dès le début, yerna ar din i nteddu. Zik-nni, mi ara xedmen lgirrat d lɛibad i yettemyawaten wway gar-asen. À un certain moment, uɣalen lgirra ttemyawaten s les avions akked les chars. Plus tard, ad ttemyawaten s les virus. Et donc, ma d agla zik-nni, c'est un astéroïde i d-yeɣlin ar lqaɛa, ifuk la génération les dinosaures, eh ben tura, ur nettraǧu ara l'astéroïde mec ara d-yeɣli deg yigenni, ad nraǧu lɛebd ara ɣ-d-ixelqen yiwen virus, ad aɣ-ifak merra. Ha-tt-a, a wladi, yerna ɣ-ifak, yerna d nekkni ara t-isṭaɛin. Puisque izdeɣ-aɣ ssem, puisque nḥemmel ayen i yesɛa wihin ad t-yesɛu wa, ayen ur yesɛi ara wihin ad s-yaɣ, ad as-kkseɣ, neɣ je ne sais pas quoi. Donc ass-agi d nekkni ara yettelḥaqen les virus n way gar-aneɣ. Une dernière chose, les addictions, ad d-uɣaleɣ ɣer yiwet n lḥaǧa. Llan lɛibad anida ttstokin aṭas n leḥwayeǧ deg yexxamen-nsen. Anida ttruḥun ttaɣen-d leḥwayeǧ, mi ur tent-ḥwaǧen ara, ad s-yini ajekka ad t-id-aɣeɣ, ufiɣ-tt terxes, juste bac ahat ad tt-ḥwiǧeɣ un jour. Anida tella yiwet tmeṭṭut, truḥ ad d-taɣ yiwet lḥaǧa akkenni, texdem akka, tella tmeṭṭut-nni yiwet deffir-s, c'est le dernier article, lḥaǧa-nni taneggarut i d-iqqimen dinna. Truḥ am akka, truḥ ad s-terfed, après tenna-yas: "Awa, xaṭi, ḥṣiɣ ara tt-refdeɣ." Umbeɛd terfed-itt-id, truḥ ad tt-tessers, terfed-itt-id, tɛewweq ma ad tt-id-tawi neɣ ad tt-id-tawi ara. Tekker tmeṭṭut-nni deffir, tenna-yas: "A madame," tenna-yas, "ma d agla tt-tawiḍ, awi-tt, neɣ mulac eǧǧ-itt, nekk ad tt-awiɣ." "Ah," tenna-yas, "ṣafi ad tt-tawiḍ?" "Ih, nekk ad tt-awiɣ." Texdem akka, truḥ tewwi-tt. Ce qui veut dire, au fait, nettaɣ-d leḥwayeǧ s lemɛanda. Ça s'appelle aussi une addiction. C'est une drogue. Lɛebd i yesɛan l'habitude, yettaɣ-d leḥwayeǧ ur tent-yeḥwaǧ ara. Et plus tard, c'est une addiction daɣenni. Mais il y a des fois daɣenni, ad yaɣ yiwen lḥaǧa ad tt-yeǧǧ daxel deg uxxam-is pendant 10 snin, neɣ 10 ur tt-yeḥwaǧ ara. Ad ixdem akka yiwen wass, ad ixdem akka ad tt-iḍegger, 2, 3 jours après, yeḥwaǧ-itt, obligé ad iruḥ ad tt-id-yaɣ. Donc, a wladi, nekcem merra deg yiwet la drogue anida ur nezmir ara ad neffeɣ. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, un bon week-end i kenwi merra a wladi. Ad wen-d-sekneɣ yiwet lḥaǧa kan, seg ruḥeɣ-d spécialement bac ad ẓreɣ gar les adultes akked d warrac imecṭaḥ, lɛibad imeqqren d warrac imecṭaḥ. Akka ṭalayem akkagi tura dihin. Dagini, ruḥeɣ-d exprès, ruḥeɣ-d ad azzleɣ, après ufiɣ-d arrac-agi dagi, nniɣ-as acu ad qqimeɣ ciṭuḥ. Iba arrac-agi merra d imecṭaḥ, imawlan-nsen merra tna dihina, merra ṭṭfen les portables, merra akka ṭalayem akka dihina. Alors que arrac dagi i tturaren. Ha-tt-a ula di la différence gar les adultes, l'addiction n téléphone, akked lhedra deg téléphone, akked leḥkayat, wihin ixdem akka, wi ixdem akkagi. Ha-ten-a d warrac imecṭaḥ, ha-ten-a d amek i ttprofitin di ddunit, tturaren lfut. Wa wen-d-iniɣ kunwi, ruḥ awit arraw-nwen, ruḥ wa ad yurar lfut, wa ad ixdem le sport, wa ad iruḥ ad ixdem le jeu d'échecs, kul yiwen d acu ara ixdem, parce que d kunwi ara d-ipriparin dderya-nwen, akkenni ur ttuɣalen ara daɣen c'est des drogués, ama i les consoles de jeu, ama i la télévision, ama les smartphones, ama ccemma, ama ddexxan, mebla ma nkemmel anida plus loin. Aya wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen merra, ttḥadaret iman-nwen, smaḥet-iyi kan ma d agella ur wen-d-ripundiɣ ara. Donc, nniɣ-awen décidiɣ ussan-agi ad xedmeɣ juste les vidéos timecṭaḥ. Aya tanemmirt-nwen, un petit tour kan akka kan bac ad twalim akk lɛibad i yetturaren dagini. Allez, bqa ɛla xir merra wladi, ṣaḥitu.